Ju ju a patturu turu gojang Jum Sodok Times-or toppettun. Barodo bugur sigon ekkan rejjo Tripura rejjo. Sei Tripura rejjottun nang hameye Sriti Rega Chakma. Sei loge muo jol guri dilo goda Changmagunore. Mul hodat jangor bap bei ma bon lok. Gelo goidi helle Barodor Rastropoti Droupadi Murmu ta di adot duri Poddo Shri man gojede Sriti Rega Chakmare. Hujir mone gojiloi Poddo Shri manan. A ecche beli oktot Tripura rejjo nijo goro udije phire. Se loge hujir mone phul dinei gojan somajor ham guri bap bei ma bonun Agartala plane gado idu. Jum Sodok Times-o loge somar bodi thago, patturu turu. Mujungan bej no akkole yo. Se manpotro ano ta adot thele te aro dol lagibo de.